Families, bonzour, bonswar. Bon, la mo sir zot tou pou dir, "Wey, Crazy TV de retour." Me pa per. Crazy TV pou de retour full time ver septam. Dayer, depi le debi de lane, nou fer de trwa ti video pou kas inpe larouy. E la, kouma zot trouve, nou dan nou nouvo dekor. Bon, li pankor pare selman, nou a 50%, ena ankor travo ki pe fer. Bon, kan zot kone, travo est égal malad latet. E an parlan de malad latet, nou ena avek nou de komedien. Enn abitie de Crazy TV, Edin Bergelou, e Vincent Bernard, un futur qui sera bientôt habitué de Crazy TV. Bonjour, bonsoir. Alor, zot la zordi pou koz nou lor malad latet. Malad latet, wi. Malad latet. Voilà, comme on peut voir l'affiche. Donc, ça veut dire le 6 juillet, dimanche, 18h30, Caudan Art Center, Malad latet. Alors, ça parle de quoi, Malad latet ? Malad latet, ça parle de Richard, c'est-à-dire moi, qui achète une maison pour faire une surprise à sa femme, qui doit la rénover, mais il prend un contracteur, Raj Gokul, mais 3 jours avant de livrer la maison, bah, rien n'est fait. Ah oui, que c'est Malad latet. Malad latet. Malad latet à Maurice, sa. Ouais, moi aussi, sa, mo ti fer bann renovasion, ena bien lontan. Me parey, sa donn twa enn dat, bon, dat la sanze, plis ou travay pa fer, travay fer anba lao, e dan lindi, bann la pa vini. Anfin, konstriksion dan Moris, tou dimoun pase par la, malad latet. Donc, ça parle un peu de ça. C'est ça, tout à fait. Et après, il y a tous les inconvénients des travailleurs, les retards, le propriétaire qui est pas bon, le contracteur pas bon, et du coup, ça donne plein de confusion. Bon, zis an pasan, mwa osi, mo fer konstriksion la, me erezman, sa kout la, mo pran enn dimoun serye. Donk, malad latet la, pa gagne. Enn, de, trwa ti kout malad latet, me... Alor, twa, Edin, ki rol to zwe, twa ? Alor, mwa, mo fer Christopher, konstrikter, renovater, l'homme à tout faire. Donk, Christopher, ben, li travay lor santie. Me enn zafer ki mo trouve lor poster, se ler to met ves pou vinn lor santie. Wi, alor, be, li enn kouyone osi, mo pa'nn azoute dan zafer la. Donk, li met so ves parski li enn panse, li enn patron, li met so ves pou paret, kouma dir, patron, li fer zis tou sof travay, anfet. E li fer so bann live, li fer so bann zafer, li vann linz, kilot, bann zafer koumsa, so bann zafer la, sof so travay. Li al dan bazar ? Non, li fer li an live, lor so bann soz. Donk, tou so letan travay, me li pe... Ouais, ouais, trend sa, de tout fason. Ey la. Donk, se twa, kouma dir, pa fer travay la, twa. Me se, wi, wi. Bon, anfin, bon, piti la osi, li pe fer boukou travay sur le côté. Ah, li pe trase. Ouais, li pe trase, li pe triangle, li pe get... Bon, ek lavi ki ser dan Moris. Me wi, bon, se twa ki bidze, li oblize trase, nou konpran li. Me bon, sa, fode pa egzazere. Me, kone ki nou fer la, nou get enn extre. Donk, koumsa, nou get inpe ki savedir inpe malad latet. Ouais. Ale, extre. Mesdames et messieurs, bonsoir. Moi-même, Christopher, constructeur, réparateur, rénovateur, l'homme à tout faire. Ar mwa, ou pa pou gagn malad latet. E kan fini koz legim, nou kapav koumans travay lor santie la ? Patron. Telefonn pe sone. Wi, les li sone, papa. Propriyeter lakaz sa, manzer lavi sa. Zot de, al travay, ki zot vey telefonn, al travay. Wi, patron. Jamais à son téléphone. Les travaux, ils sont pas finis. Ou kone kisannla mwa ? Wi, ou patron so. Zisteman, mwa mo patron so. Mwa osi mo patron so. Mwa osi mo patron. Ferm labous. Kan de fam koze, enn zom pa rant ladan. Be, mo ti pe zis... Tchoup ! Chérie, t'es là ? Oui, mo la. C'est pas du tout ce que tu crois. Ah bon ? Ah, mais je peux tout t'expliquer. Oui, explique-moi. Oui, tout à fait. Alors, pour commencer, déjà, Voilà. Bon, pena piblik la, se lekip teknik ki pe tap lame. Nou pankor gagn bidze pou azout piblik. Non, nou trouve kanmem dan sa extre la, ena enn bonn antant, hein, dan... Ouais, on s'entend très, très bien avec les comédiens, les répétitions se passent très bien, ouais. Donk sa, repetision, pa pe gagn malad latet. Non, ça non, ça va. Ce côté-là, ça va. Et comme si, donc l'histoire, c'est déjà ficelé ou vous avez un peu d'impro ? Alors, c'est ficelé, mais on garde une petite partie d'impro, on essaie de garder un petit suspense aussi. On est sur les petits détails de dialogue, d'entrée, sortie, mais on garde toujours un petit peu pour l'impro quand même, parce que... Ouais, on laisse ouvert, parski kan nou koumans bann repetision la, nou pa ti tro kone kouma lafin la pou fini. Nou pe ekrir an mem tan. E lerla, peti a peti, nou trouve ki ena bann zafer, bann personaz ki, zisteman, nou kapav ouver, e lerla, nou gagn zoli lafin. E boukou d'improvizasyon. Nou les ouvertir a linprovizasyon, kot nou kapav azout bann zafer daktialite. E bann dialog kreol, vwala, ki... Wi, an tou ka, pou servi laktialite, sa, zot pou ena plin. Et on joue beaucoup avec le public aussi. Ok. Ah, oui. Beaucoup de jeux avec le public, ouais. Donc, c'est une comédie familiale, on va dire. Non. Ouais, familiale, pour toute la famille, ouais. Pou tout az, tout limour, pou tout az, wi. Deza, si nou pou koz konstriksion, problem, retar, dimoun pou fini relate. Wi, wi, wi. Parski se enn zafer ki toultan ena dan Moris. E par kont, je veux savoir, les sponsors, avoir des sponsors. Malad latet, pa malad latet? Un peu des deux. Malad pa tro latet, alor? Non, pas trop, pas trop la tête. C'est, disons, on a eu la chance de trouver un sponsor, un lieu de répétition qui nous fournit à manger aussi. Donc là-dessus, on est bon. Et on a aussi, bah, c'était le Coco Chill et XO à Pointe-aux-Canonniers. Et pour le décor, c'est la quincaillerie Étoile à Grand-Baie qui nous fournit tout le décor pour la pièce. Donc, un remerciement au sponsor. Donc, un remerciement au sponsor. Non, c'est bien, parce que remerciement, ouais. A Moris, nou tou kone ki difikilte nou gagne pou gagn sponsor, parski isi, ar e kiltir, se mi de kote. Wi. Personn... Wi. Se pa siper inportan pou linstan. Wi, exakteman. Me donk, dikou, wi, nou kapav gagn sponsor, me li pran inpe plis letan ki dabitid. Nou bizin fer kone enn an alavans, bann zafer koumsa. Li inpe konplike kan nou pe fer enn proze dan enn lespas 3 mwa. Donk, wi, gagn sponsor, me, wi, vwala. Anfin, malerezman, Moris, se koumsa. Wi, se bon, esperon sa pe sanze, me mo pa tro krwar sa. Ah, mo swete, parski li fer enn bon zafer. Get, par exanp, dikou, nou zot get enn entertainment, divertisman, zot riye, me sa fer soulaz inpe, kouma dir, deza nou kone se konplike, nou bizin ser... Me Crazy TV, mem, kan ti dimoun dir, wi, kas stres, wi, kan zot pou revini, wi, bon. Li koute pou vini. Wi, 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 wi. Pa osi sinp, me... Ti ena enn dimoun mo ti zwenn, mo ti kot enn sipermarse, li dir, "E wi, Crazy TV kan pe revini?" "E wi, sa la, li pe revini." Li dir, "E, ou bizin bas ou, parski lane dernie, si mo ti zwenn ou, mem plas, ou dir mwa sa ane la." Me non, ane la sir. Wi. E Vincent, twa, to koze kreol enn tigit? Un tigit. Tu parles créole dans la pièce? J'essaye. Bon, ben, on va faire un petit questionnaire, comme si, savoir si tu connais un peu le créole. J'apprends. Allez, enn 35, tu sais ce que ça veut dire? Ça, oui. C'est quoi? Petite fiancée. Ah, ouais. Quand même. Enn zoli minn. Pareil. Kone? Ouais, allez. Bav dan minn. Ça, non. Tu sais pas ce que ça veut dire, non? Non. Bave. Bave. Dans le mine. Sa, tu, ouais. Imaze. Tu peux gâter. Tu gâtes pas, tu gâches tout. Voilà, tu sais pas manger, en fait. Ouais. Ouais. Non. Bat de pis. Tu t'en moques, non? Non. C'est-à-dire que c'est pas grave, c'est, non? Non. Non? Ok. Donc, comment tu traduis ça en français? Te taxer, hein? Ouais. Si tu veux. Taxer quelqu'un ou sinon juste, bon, non, c'est comme si tu vas au restaurant, ben, c'est ton ami qui paye, tu vois, c'est bat de pis. Ok. Tu achètes quelque chose, c'est lui qui paye, donc c'est bat de pis. Si je me trompe pas, ça vient du fait que à l'époque, ena bann dimoun ti pe pran bis e zot pa ti pe peye. Ouais. Donk, dikou, zot ti pe met lamizman dan bis par deryer, donk zot ti pe bat bis. Zot ti pe, zot, omwin pou zot pey zot vwayaz. Eh ben, omwin, nou aprann enpe zafer. Ouais. Mintnan, nou pas a enn deziem ribrik. Allez. Apel Malad latet, pa malad latet. Ale, nou lans jingle la. Malad latet, pa malad latet. Jingle la. Bon, pou linstan, nou pe kas, donk, nou pe fer avek sa ki nou... Malad latet. Ale, fer enn kout. Malad latet, pa malad latet. Malad latet. Malad latet. Ale, nou ena enn premie. Nou get enn kout. La plage. Pa malad latet. Pa malad latet. Normal, normal. Deziem, konstriksion. Ah, pa malad latet. Trwaziem, enn zoli 35. Ça dépend. Bon, t'es célibataire ou t'es pas célibataire ? Ça dépend, tu vois, c'est, si t'es célibataire, pas malad latet. Ah. Mais si t'es pas célibataire, ça peut devenir vite un malad latet. Gro malad latet. Hein ? Gros, gros malad latet, ouais. Non, pa malad. Pa malad latet. Ouais, ça, c'est un célibataire, ça, à cause de ça, ouais. Le mariage. Malad latet ? Moi, je vais dire pa malad latet. Je suis toujours marié. J'assume, j'assume, j'assume. Mo pa kone, mwa. Ouais, pa kone. Non, mais d'après toi. Ah, mo panse li pa enn malad latet. Si mwa, li bon dimoun la. Mais c'est la demande ou c'est le mariage ? Non, c'est le mariage. Parce qu'il y a la préparation. Non, pas la demande, le mariage même. Enn bon malad latet. Voilà. Ouais, allez, ouais, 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 voilà, voilà. Un compromis. Mais oui. Ouais. Allez, ce qui suit après le mariage, les enfants. Parey, enn bon malad latet. Enn bon malad latet. Ouais, enn bon malad latet. Ouais. Pa, enfin, bizin ena so bon kouma so move, enfin, mwa, mo pa, voilà, mo ena bann ti neve, mo zwe ek zot, tousala, me apre, se vre ki, Parfwa zot leve, plore, machin, me to okip zot. Ouais, c'est mignon. C'est mignon. Ouais. D'ailleurs, mo fer enn ti koukou a Ryan, mon petit-fils. Ryan. Next. Donald Trump, malad latet, pa malad latet? Gro malad latet, non? Ah oui. Malad latet. Mem Elon, mem linn sove la, li. Ouais, bon. Next, le budget 2025-2026, présenté en juin. Ouais, ouais, enn ti malad latet, hein, parski, enfin, ouais, ti, non, ouais, ouais, non, sintir la. Bon, mo espere sa, nou kapav perd dipwa. Ouais. Donk, non, sa sakrifis pou fer, hein. Definitivman. Nou va tous maigrir, la. Et le dernier, le Premier ministre, ancien Premier ministre ki pe partisip dan lamars. Malad latet. Malad latet. Li dir, misie latet pe fer. Nou dir malad latet, alor. Donc, on revient donc sur le spectacle pour finir. Donc, on rappelle le 6 juillet, 18h30. Réservation sur le... Numéro de téléphone, c'est le 260 05 92 ou sur le site du Caudan directement et les billets sont déjà en ligne. Ouais. Donc, un mot de la fin pour conclure. Donc, allez, vend nou Malad Latet. Allez, vend nou Malad Latet. Alor, Malad Latet, si zot anvi pas enn bon moman, riye an fami, be vini, vinn zwenn nou, 6 juillet, 18h30, Caudan Arts Centre. Zot pas enn bon moman avek nou. Se boukou dialog morisien, boukou sitiasion ki nou kone, e zot pou retrouv li, e li komik du début jusqu'à la fin. Bah, c'est un bon moment de détente, de rigolade et de bonne humeur. Ouais, alor vinn get nou, zot tou. Bon, an tou ka, mo swet zot all the best. Mo espere zot pa gagn malad latet. Mo sir nou, zot tou pou pas enn bon moman. E all the best. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Allez, families, nou nou zwenn tre biento. D'ici là, bon, mo servi inpe Kool Fimala so lafin, me bon, mo pa tir lafin. Keep cool, man!